ká tó délé ayé nílé ayé tí ń bẹ. Ohun tó gbé dúró kò sẹ́nìyàn mọ̀ àfọlódùmarè ọba mi. Èyí tá a rí là wí, èyí tá ò rí a ò mọ̀. Tó ìbà rẹ o, olódùmarè ọ̀dádá tẹ́nìkan ò lè dá, mọ̀nìmọ̀nì tẹ́nìkan ò lè mọ̀. Alágbára tí ń fọba alágbára jẹ nínú àgbàlá agbára níwájú àwọn àgbààgbà. Bẹ́ẹ̀ gbogbo wọn ni wọ́n ń dọ̀bálẹ̀ fàlàyé ajúnilọ. Gbogbo ohun tí ń bẹ láwọ̀sánmà kú gbẹ̀yìn o. Kì í ṣe orin tuntun, ohun tá a ti kọ tá a sì ti gbọ́ ni. Ẹ mọ̀ pé ìmọ́tótó ló lè ṣẹ́gun àrùn gbogbo. Ká tọ́jú ilé, ara ẹni, agbègbè wa yóò mú wa jìnnà sí igba àrùn. Ìmọ́tótó yóò bun ìkún ara ẹni, yóò sì bun ìkún ọ̀ láwùjọ. Ọjọ́ mo dọ́dọ̀ bàbá àgbà, bàbá sọ pé irú la lè fi ọ̀bùn wé. Ẹni tó bá jẹ́ afínjú tó sì yan ọ̀bùn láya, onítọ̀hún ò nílò láti lọ sí ọjà ra irú mọ́ o, nítorí yóò rí ẹgbẹ̀rún irú tó ju irú lọ kó láti ara aya rẹ̀. Ìbà lónìí o, ìbà ọmọdé òun àgbà, ìbà ọkùnrin, ẹ̀yin obìnrin wọn tó bẹ́ẹ̀ láti yọ yín lẹ̀ o. Àbígbẹ̀yìn náà ni Afeez Ọládìméjì ọmọ Àrómirẹ́. Ìtọ́jú ara á máa fa kóríyá fàgọ́ ara ẹni láti ṣiṣẹ́ tó pé. Ìtọ́jú ilé á máa mú àrùn jìnnà sílé ẹni. Ìtọ́jú agbègbè yóò fúnni ní ipò tó dáńgájá láwùjọ. Ẹ mú gbàgbé ọkọ mi ò yí padà, Afeez Ọládìméjì ọmọ Àrómirẹ́. A ó máa pàdé lọ́sẹ̀ tó ń bọ̀. Ó dàbọ̀.